cuut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, dee raan nir malä kɛ nhiam, ɛn ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä rɛy wec kä Uganda, jɛn ruac ɛ dan banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ ɣöö ɛŋu mi wëë go̱r rɛy wec kä Uganda kiɛ ɛŋu mi wä kɛn ɛ lat kɛnɛ kuäär ɛn cɔal kɛ Museveni mi la kuäär Uganda kiɛ Museveni, ɛŋu mi wä kɛn ɛ lat ɛn thɔŋ mi ɛ jɛn dan ɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɔ bi lɛri bi kɛn ɛ wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Banɛ cu rɛy ruacɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir cɛ wä kä Uganda kä cikɛ wä ruac kɛnɛ M7 kiɛ Museveni mi la kuäär Uganda. Duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɛ jɛ rɛy wec kä Uganda, ɛ ɣöö kuäär South Sudan kɛnɛ kuäär Uganda dee kɛ riɛk ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, dee kɛnɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kä cikɛ ruac bä kɛ ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä DR Congo, kiɛ Congo, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛnɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɔn Congo cɛ te rɛy ko̱r ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ɛn täämɛ, ci kɛn lat ɣöö dee kɛn ruac thi̱n kiɛ cikɛ ruac thi̱n kɛ wädɛ kɛ wä Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Uganda kɛ ɣöö dee ko̱r mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn ko̱r Sudan kɛ kɔr ni̱n tin pay wä rɛy wec kä Darfur ca lat ɣöö cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 40 näk kɛ cäŋ kɛl mi ci ko̱r rom kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ko̱r mi di̱t jaathin ɛn täämɛ rɛy wec kä Sudan, da̱kɛ tiec kä na̱kɛ na kɛ wa näk kɛn rɔɔdiɛn, la jiath thiec kɛ ji̱n do̱rɔdiɛn. Ce̱tkɛ mëëdan ëë ca ŋa̱cni wal ɣöö la nɛy ti kɔn ca li Darfur yɛn la ka na̱k kɛ nɛy tin kɔn tin, la Sudanese ni kɛn kɛ Sudanese ni kɛn diaal duni ɣöö la jalamni ka näk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ca lar ɛn täämɛ wa näk kɛ nɛy tɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn täämɛ kua duɔ̱ɔ̱p in dee ko̱r mɔ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kua jɛ lɛ go̱r ɛ nɛy tin thieek kɛ Sudan ce̱tkɛ mɛn ti South Sudan kɛnɛ Uganda kɛ ɣöö kɛ ji̱ maarä ti dee riɛk tin tuɔɔk guic kɛɛl. Ca jɛ lat ɛnɔ. Ɛn jiɛn Salva Kiir wädɛ kä Uganda ca na̱a̱m ɛ kuäär ni Doctor Riek Machar Teny, ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ luny jɔk rɛy wec kä South Sudan, kä luny jɔk bä ca jɛ lor ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ senior members kiɛ nɛy ti la kua̱r bä rɛy kumɛ kä mɛn da̱a̱n tekɛ thi̱n. Wa ci kɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ lor kɛɛl. Ɛn mɔ ruac mi ca lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ani di kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɔ dee lɛri dee kɛn wä guäth ni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nɛmɛ jɛn daan ɛn, dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.